Governu kontinua koopera ho parseiru internasionál sira hodi dezenvolve militár. Ministériu Defeza hala'o sosializasaun ba parseiru internasionál no korpu diplomátiku sira ne'ebé durante ne'e apoia dezenvolvimentu F-FDTL, ho tema Referencial da Política de Cooperação Internacional no Domínio da Defesa. Reprezentante Ministru Defeza, Capitão da Fragata Duarte Borges Loy hateten, estabelesimentu Gabinete Koordenasaun Polítika Kooperasaun Internasionál ne'e hodi halo kolaborasaun di'ak ho embaixadór sira ne'ebé durante ne'e apoia militár. Ita sosializa, ita fó sai ba ita-nia parseiru kooperasaun internasionál sira ne'ebé durante ne'e apoiu hela ba ita-nia Forsas Armadas, liuliu apoiu sira ne'ebé maka liga ho kapasitasaun dezenvolvimentu Forsas Armadas nian. Ita ohin ita sosializa, ita fó sai kona-ba gabinete ida, Gabinete Koordenasaun i Kooperasaun Internasionál, kooperasaun polítika internasionál. I gabinete ida-ne'e foin estabelese iha semana ida-ne'e. I gabinete ida-ne'e estabelese nune'e ita bele organiza kooperasaun hotu-hotu ne'ebé maka ita halo ho ita-nia país parseiru sira. Nune'e ita bele iha modelu kooperasaun ida ne'ebé maka estruturadu, kooperasaun ida ne'ebé maka ita bele kontrola. Tan ne'e iha gabinete ida-ne'e ita estabelese para hodi planeia. I além de planeia, oinsá mak ita bele organiza, dirije i kontrola kualkér apoiu, kualkér doasaun sira ne'ebé maka ita-nia parseiru sira fó ba ita-nia Forsas Armadas. Nune'e ita bele aliña ho ita-nia prioridade nasionál. I aliña mós ho ita-nia prioridade planu Forsas Armadas nian. Nune'e fasilmente ita bele haree ba planu sira, koordenasaun sira-ne'e hotu, ita-nia esforsu sira-ne'e hotu, bele korrespondénsia, bele korresponde relevante ho situasaun atuál, situasaun sira ne'ebé maka ita presiza. Nasaun sira ne'ebé durante ne'e apoia dezenvolvimentu F-FDTL mak hanesan Austrália, Xina, Indonézia, Estados Unidos da América, Portugal, Brasil, Nova Zelándia, Malázia, Japaun, Koreia do Sul no seluk tan. Ekipa kobertura, GMN.